Aql-aɣ ihi dagi di Lemsella, ilmend n tezrigt tis 14 n tmeɣra n tbexsisin. Yal tikkelt mi ara d-asen yimdanen ɣer rreḥbat yecban tigi, i wakken ad mlilen d wiyaḍ, labeɛda inaẓuren. D ayagi i yeḍran ass-agi akked sin inaẓuren-agi s wazal-nsen. Ama ad nezwir ɣer tama tayeffust, anwa ur nessin, ssnen lɛibad l'œuvre, acu d-yeǧǧa, lameɛna ur ssinen ara belli d netta i tt-ixedmen, rendre à César ce qui appartient à Dda Lmulud Ɛessam. Ay aqlalas, lɛeslama-k. Tamezwarut s lferḥ d ameqqran i d-nusa ar taddart-agi n Lemsella. Donc nusa-d d tinasin-nneɣ uccen, lexrif xerfayen. Sma nusa-d bien sûr d lexrif, et puis quand même ad temlileḍ akked lɛibad bḥal Muselṭin, donc lferḥ meqqer. Bien sûr, nekkini, bien sûr, taddart-agi yettma semmiɣ l'ambassadeur, donc lḥemdullah. Kul, inna-k, qqaren-ak, kul tamurt tḥerz imawlan, donc Mass Zayan, voilà. Zayan da, qbel ad uɣaleɣ ɣur-k, lɛeslama-k, Zayan. Zayan, ur nessin Zayan, ma ad mmekti Zayan, ad iqqim d azamul di taddart n Lemsella, i d-yefkan ugar i tmeɣriwin yal tikkelt. Yettas-d si Fransa, irezzu-d, yettuɣal-d alamma d da. Ula di tezlit yettanaf si Lemsella ɣer Baden-Baden, si Baden-Baden ɣer Lemsella, yettruḥ yettuɣal, ɛeslama-s ay Zayan. Ɛeslama-k a Sliman, ɛeslama-s Ɛessa Mulud. Aṭas, aṭas imi k-id-mlaleɣ, ad ken-id-mlaleɣ ass-agi dagi di taddart-iw. Ɛeslama-nwen ar taddart-nwen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, ass-agi d tameɣra n tbexsisin. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen aṭas, aṭas i yimezdaɣ n taddart n Lemsella, i l'association, le comité de village i d-iswejden tameɣra-agi, yal aseggas tettili-d. Aseggas-agi s wudem nniḍen, s lprogram nniḍen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi ken-id-mlaleɣ, imi tellam akk dagi yid-neɣ. Tanemmirt. Tanemmirt a Zayan, bac ad s-d-iniɣ Dda Lmulud, i wakken ad ẓren yimdanen. Dda Lmulud, nniɣ-d nessen l'œuvre qbel ad nissin Mulud Ɛessam. Ad ẓren yimdanen, wigad ara iwalin, wigad ara yeslen, wid yellan dagi gar-aneɣ di Lemsella, belli ay aqlalas. Tizlit-agi, l'œuvre-agi icebḥen ugar. Mačči n wigad i tt-iɛawden, ad ẓren medden n wergaz-agi lɛali, Ɛessam Mulud. Acu d aḥulfu-k ma tesleḍ tizlit-ik deffir-k, attan mazal tleḥḥu, mazal-itt, c'est un tube. Lferḥ d ameqqran, bien sûr, annect-agi d awezzu, d acu ayen icuban annect-agi. Umi amdan dayem yettɣama, amek i k-qqaren s tṛumit, yettɣama timide, c'est-à-dire ma walaɣ akkagi tikwal qqareɣ-as, est-ce que yeɛni d targit neɣ est-ce que tfehmeḍ-iyi-d? Tettas-iyi-d lḥaǧa, bien sûr amdan labud di ddunit, dma akken i s-ihwa yella. Labud yesma yessenqas axaṭer ccɣel yewɛer akken ad tefkeḍ lqima i yiman-ik. Juste kan ma sɛawden yimdanen, qqaren-d les artistes-agi, labeɛda ilmeẓyen-agi, mi ara ɛawden les œuvres n wiyaḍ, ulac d acu axeṣren ma nnan tizlit-agi d-cniɣ, ayen akka tesɛa akk lqima, ilaq ad teẓrem belli ay imdanen, wigad yettferriǧen belli mačči inu, ixdem-itt flan. Rendre, ad d-temmektiḍ win ad tt-ixedmen, icebbi Rebbi ad k-ternu di lqima. Ilaq ara tettuḍ exprès. Awal-ik d ameqqran, Belḥanafi, ad t-irḥem Rebbi. Yiwet tikkelt, bien sûr, yeɛreḍ-iyi di Remḍan. Allah yertiha. Umbeɛd yella yiwen n wawal, yeqqar-it-id. Yenna-yak, l'honneur revient toujours au créateur, quand bien même les imitateurs le dépassent. Et voilà, ẓayer, ẓayer, acu tenniḍ deg wannect-a, les reprises, ma yella akkagi, tma neffer akkagi répertoire, une chanson am tagi, tma cwiya lɛerḍ ẓayer. Ma twalaḍ a Sliman, nqeṣṣer-d yakan tikkelt-agi, nekk yid-k uqbel akk ad d-nser dagi. Nekk s timmad-iw ɛawdeɣ yiwet n tezlit ussan-agi n Ccix Nurdin, fell-as yeɛfu Rebbi, yiwet n tezlit i yeɣna akked Sliman Ɛezzam, d acu i xedmeɣ? Ufiɣ-d le contact n mmi-s n Ccix Nurdin. Ssawleɣ-as i yiwen akkenni d ameddakel-is, nniɣ-as ma tzemreḍ ad s-tiniḍ, ma ulac uɣilif, Zayan ad iɛawed i tezlit-agi n Ccix, qqaren, Ccix Nurdin. Ccix Nurdin. Ad ten-yerḥem Rebbi. Yenna-yas au contraire, c'est un honneur. Yenna-yas xdem ayen k-iɛeǧben. Yenna-yas ma teḥwaǧeḍ même isefra n Ccix Nurdin, as-d ar ɣur-i, mačči d aɣbel. Donc, ssmana-agi ad t-mlileɣ i wakken ad d-yefk l'accord-ines de principe i wakken ad t-ɛawdeɣ i tezlit-agi. L'exclusivité, ass-agi ad d-ifk Zayan. Voilà, Zayan atan yuɣal-d ula d netta, mbeɛd ddeqs-agi daɣen i testeɛfa daɣen, ha? Ass-agi i nwala. Tizlatin, ma ara nettɛawad i tezlatin, ilaq, ma yella iɣab wemdan-nni, neɣ l'artiste-nni ulac-it di ddunit-agi, yemmut, ilaq ad nqelleb ɣef warraw-is, ma yesɛa arraw-is. Ma yesɛa mmi-s, ad nruḥ ar mmi-s, ma yesɛa tameṭṭut-is, ad nruḥ ar tmeṭṭut-is, i wakken ad s-nini ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'autorisation neɣ l'accord-inem i wakken ad xedmeɣ tizlit-agi. Ma yesɛa ara mmi-s, ur yesɛa ara tameṭṭut-is, yesɛa toujours ɛemmi-s, yesɛa toujours lǧar-is, yesɛa toujours mmi-s n taddart-is. D tin n leqder, d tin n lqima, d tamsalt n leqder, d tamsalt n leqder, i wakken ad nẓiẓ ar zdat. Kul ḥaǧa deg umkan-is. Kul ḥaǧa. Faut toujours reconnaître win i d-yeǧǧan taɣawsa, ur d-teɣli ara kan akka seg igenni weḥd-s. Armi yella win i tt-id-yeǧǧan, yella bab-is. Ama truḥ ad d-texref si tneqlet, yella win i tt-yeẓẓan. Ad truḥ ad d-tekkseḍ, teẓriḍ belli a Sidi Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xerfeɣ-d seg urti leflani neɣ seg tneqlet leflani, lui rendre hommage. Mačči inek, mačči kečč i tt-yeẓẓan. Akka. Ad sen-d-iniɣ, d timlilit kan akka tamecṭuḥt, tanemmirt. Ama Dda Lmulud Ɛessam, toujours avec les... Mazal-ik ad tenṭuneḍ, la, voilà. Ama Ẓaya, toujours symbole n Sella. Qqimet-d yid-neɣ, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i wigad daɣen i d-iferrjen yid-neɣ.